Vous écoutez présentement Radio Météo Canada, diffusant sur la fréquence de 162,55 MHz à partir de l'antenne de Montréal. Mise à jour de conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 5h33, heure normale de l'Est, le jeudi 5 décembre 2013. Un avertissement de pluie verglaçante est émis pour Lanaudière, La Chute, Saint-Jérôme et Laurentides. Un avertissement de vent est maintenu pour Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 5:33 a.m. Eastern Standard Time, Thursday, December 5th, 2013. A freezing rain warning is issued for Lanaudière, La Chute, Saint-Jérôme, and Laurentians. A wind warning is continued for Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe. Prévision pour Montréal.